Yaman tayo ti Apo, datayo tata nga nasalunat, ken nakaradkad latta, ket alag datoy nga gundaway nga agyaman iti ayat talag ken suporta dagiti kakailyan nga suporta ken ng butos iti KM ngayon na party list idi napalabas nga panagpipili. Thank you very much dagiti tulong yo, suportayo idi panagkakampanya ken thank you met Apo datay talek nga impaayo kinyak as nominee iti KM ngayon na. Ket rest assured Apo nga dagitoy ayat ken suportayo kitaan nga masayang ta ipaay tayo met Apo tinananay ken pudno nga serbisyo kadagiti kakailyan Apo ditoy entero a Pilipinas Apo. Akas naibaga tayo Apo naipresenta ti programa ken plataporma iti KM ngayon na idi napalabas nga panagkakampanya datay helps Apo nga platform tayo di health, empowerment, livelihood, protection ken service oriented mangnamnama da Apo nga manaynayunan pay Apo ti programa tayo iti serbisyo iti may panggep ti salunat dagiti empowerment programs di edukasyon, skills training ken tulong kadagiti unemployed when ken dagitoy agis eskwela nga kakabsat tayo may sapay Apo ditoy programa tayo ti livelihood para iti amin nga sektor dagitoy farmers dagitoy solo parent dagitoy seniors ken kastamet JP nga protection program tayo datay panangi ited tinananay nga accident insurance nang nangruna kadagiti barangay volunteers tayo ken datay panaka service oriented tayo datay panangyasideg tayo iti serbisyo ti gobyerno kadagiti barangay tayo Apo mangnamnama kayo Apo nga rugrugyanan tayo dagitan nga programa tayo dagiti assistance ken dagiti bills nga ipila tayo Apo iti kongreso may panggep dagitoy nga agenda tayo Apo nga help program may isang nang tulong kinya tayo datay panang suporta ni Apo ay eten tayo nga congressman ti segundo distrito ti La Union ni father ko Congressman Dante Sotelo Garcia nga nakita da Apo iti aramid ken trabaho ken serbisyo ni Apo Dante nga isumot ti kayat tayo nga i-duplicate nga iwaras iti entero nga pagilyan iti Pilipinas Apo. Akas kunak agyaman ak une Apo iti ayat taleg ken suportayo iti KM ngayon na party list. Ket mangnamnama kayo Apo nga idanon minton ditaayan nyo iti serbisyo iti gobyerno Apo. Si kaminton ti masideg kinyayo nga mangipaay ti usto nga serbisyo ket ang kayunton nga mapaay ta si kaminton mismo ti apan pasyar iti luglugaryo abangan da kaminton ta agkikinita tayon ton kadagitay barbarangay yun ton ta tikayat mi Apo kot grassroots iti panangipaay ti public service mi Apo.